O te tue whaatalo whātulu tātua tunuu ili nei fwoi whaopopongo tala inisio meolo o tutupulu tātua tunuu I Sāmoa o se mai ele whaafonga. Ua whaamaunia mai ele whionga le pālemi o le māloni o Sila Christopher Luxon e iele vaenga luna lua mo le whasoaswani e a ngai le tu mālo sa whata mo nia whianga whaawau o lona ngātai whale e le māngoto lo lātou vāsu e sue le manawanui o lātou o ngā sami. Pei tai o le whaamani no ngai Luxon o le vaenga o le whasoaswani e le whaataranonga mo le ofisa whaasalalau o le New Zealand Herald. Pe a whai e mai a ia vaenga o molo whaanga solo Iesu e suenga matu whaanta siai le vaenga tonu le whasoaswani o le ale pei o le 10 miliona tāla satu ina sao atu I le tu malo ai o le aui mai I le malo e whaatu pei vaenga tonu o lo mana o mia le whasoaswani mo le whaasawino ngā te whale ini a whianga o le tu malo sa whata. O le aso whae ule nei o le asia singa le whionga le pāre mia le maro ni Sila I Sāmoa mai o se aso pisi le por kalame o lo whata oto ona e toi tu waa e se atu mo tonga I le au aulia le so. Peita I o le soe au fia le por kalame le asiasi o le whionga le pāre mia o New Zealand e nā te mori mawina le tamile sanga le kapi o le ipo le pāre mia o New Zealand. Ai le whailua inga mala utu stala le unua I aso le nā asia singa I Sāmoa na ia whae loa manino aina ua whasilingia e wha te tau I le tau ana wina o le whai o sona swafa matai Sāmoa o se lampe tūlanga o veso o ta inga peitai o le tai aula vana nafi na whae loa mai se pepo whaamtalanga mai le ofisa o le pāle mia ma le kāpeneta na toe wha sa o mai e le whionga le teitai o le atunuu le whionga la aule le mali topola te Valfosse Schmidt e le sa o se saunoanga na ia whae loa lunga se tasio porkalame I peng te whae langi e le I tālo sanga I al pāle mia o le malo o New Zealand e whaia sona matai pe na o atu fo I le komisina o lona malo I Samoa e whaato ai atu se tālo sanga mo se swafa matai na whae loa manino fo il teitai o le atunu I le aso na nafi o se whainga masani le nei ale malo pe a whai e malanga mai teitai o atunu I Samoa o se whaaloalo mawalunga masani lea mai le malo pe a whea lea tunuu I taitai o isi tunuu. Wa toe te tala lo ia nei lea no whanga au tū mo le au whaipisi nese la iti lea tunuu. Pa o le whili maketi o se no whanga e tele o na pine wha mau tele o na tala anga ai o se no whanga fo I olo I te tonu le tala wha solo pito lea tunuu. Sa veo le makete whaatau a tuai fua o whaide leanga lea tunu o ma o loa ese mea tau lima whale o loa la iti ma whale ainga. A o leo toi te tala I nei ala le whasoaswani le malo New Zealand I se wa ainga fau wha o na po nei. O le saunuanga au tū lea whionga le teitai o lea tunu la auli le mali e topola te Valfosse Schmidt. O lea matanga o le lua whe se furu ma leono. Na matua mu atoa ai tātou maketi nei. O le no foanga sa whenga iai o tātou matua. Tūpulanga e whia, mai lea unga tūpulanga ma lea unga tūpulanga. Sa whai matoa inga. E mapu mai iai lea tunu I so se vaenga. Leu whai whātoa anga ma leu whai whaiva. O leu whale loa ma whai mea tau lima. O lato umo lo ngalua le vao marasami. E mei se whelo inga o whemalanga inga I do tonu o so tātou atunu. E lei whaingo fie le vai tau. Ai sea, o le no whaanga le nei. O le no whaanga tu to tonu sa tua iei le atunu ilo na ati na ina. Na whai loe le whionga le pāle mia I le reporti o le ngā ruenga sa tu ina mai e na o le se full ma le walu maasine e whausi hai. Peita ina tue tāro sanga le konkarate sa whea ngai ma le ngā ruenga e nei e toe wha au popo sa isi teimi e wha mai ai. Mai na whai lofo e le whionga le pāle mia o le unua I ati na e mua le nei e le mālo I whale o lo whausia. Wola mai lava lona e le tise mai masini ua pue na mai ai le mālo si ango le la. Mai o se ata wha te tai fo I lea o le a fua I isi ngā ruenga ma ati na e le mālo I le anga I le lumanai. Ma o tu alalo a toi fo I le taitai o le atunu I a ilantou umalau whai pisinisi o le a whaonga aina le nei whare fau. E nei a whaatu mawina le tūlanga le mama ma le saonga le mō mea uma. A wawa uma fo ona whaata atia
ai e inga molo lātu tau sia ina. Wa amatan toe va ia le pepesi mai o le whaamai o le tane susu I whanau la iti le atanu. Le walapta ia e le telo a onga tūtau langa ia mātua, ia tautua nā le va ia lo ni a unga I alo ma whanau, o na tā ofi lea le toi tui nātu ia onga, wa o lea a tili e o na pesia le to telo isi whanau ele o a fia. Mai wawhape nā foi o na visosoani mtanga lwenga le soifua māloloina, e unai tūlanga o lapta inga I lunga o pengta whailangi, ma televise le atanu, e pui pui ai le pepesi o le whaamai, ma e le o se whaamai fau le atanu, ai sa tele so na afianga o whanau I teimi sa pepesi mai le tele tūsanga o mawhai. Mai walangolango ina fōi e le soifua māloloina, ia le tua lalo malapta inga o tu I nātu le mtanga luenga wa onga ma onga te tasi le taulanga, e tao fiai whanau I maota malawa, pēa o ina fia. O Tala fōia, tau sia le tua soifua mo le ola I tiutem fe au le nei aso, fa soifuia.